te manewry tu. Robimy to na węch, robimy to na słuch, co? Ty też robisz te manewry tu, więc podejdź bliżej i zejdź trochę w dół. My robimy te manewry tu, to PDG Crew i klub pełen głów znów. Ty też lubisz te manewry tu, więc podejdź bliżej i zejdź trochę w dół. Znowu ten pacjent z PDG ferajny. Twoje koleżanki mają rację, jestem fajny. Mam te fajne punchline'y do tego. Wiesz dlaczego? Przyszedłem tutaj z kolegą. Dam ci wersa tego, prostszego wersa czego. Pizgam klawo jak Egon, na prawo i na lewo. Na co dzień dawaj beat, dawaj nip, dawaj regon. Ja gadam na beat, bo ja mam skill, ja mam wpływ tego. To DGE, słyszysz mocne bębny. PDG ekipa robi nocne manewry. Dla tych co mają mocne nerwy, to polskie derby. Po ciemku widzisz złote zęby.